Evet, Özel Ümit Hastanelerinden canlı yayında yine karşınızdayız. Bugünkü doktor konuğum göğüs hastalıkları ve tüberküloz uzman doktor Hale Moral. Bugün bizimle birlikte olacak. Bugün neler konuşacağız? Kronik öksürük, astım, bronşit ve alerjik rinit konuşacağız. Önce ben bir konuğuma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk Şener Hanım. Nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Şimdi böyle havalar soğudu, öksürükler arttı mı? Önce onunla başlayayım mı? Evet. Öksürük vakaları Kış arttı ayları mı? genelde bizim hastalarımızın çok yoğun olduğu aylar. Özellikle öksürük şikayetiyle başvuran hastalarımız çok fazla. Evet. Bu konuda herhalde çok merak edilen şey vardır diye düşünüyorum. Evet. Ben şimdi bunu söylemişken ben tekrar hatırlatayım. Facebook ve Instagram hesaplarından canlı yayın yapıyoruz. Bu hesaplardan sorularınızı bize yazarak iletebilirsiniz. Doktor Hanım bunları yanıtlayacak. Şimdi hemen öksürük nedir diyerek başlayalım hocam. Tabii. Öksürüğü bir tanımlayalım. Öksürük aslında bir hastalık değildir. En önce bunu söylememiz gerek. Öksürük bir savunma mekanizmasıdır. Vücudun savunma mekanizmasıdır. Akciğerlerin savunma mekanizmasıdır. Şöyle ki dışarıdan giren yabancı materyalleri temizlemek için vücut bu hareketi yapar. Bir örnek verecek olursak, örneğin gözümüze yabancı bir cisim kaçtı. Veya burnumuza yabancı bir cisim kaçtı. Göz bunu atmak için kırpıştırır kendini, Evet, sulandırır, evet. onu dışarı atar ya da burunda da aynı şey. Burnumuz sulanır, hapşırırız, aksırırız. Bunu bir şekilde dışarı atmaya çalışırız. Öksürük de böyle bir reflekstir. Ama kontrol edilmesi gereken ve incelenmesi gereken bir reflekstir. Vücuda dışarıdan giren yabancı maddeleri atmak için yapılan bir savunma mekanizmasıdır. Bu anlamda belki de yanlış bilinen bir uygulamayı da belki düzeltmekte fayda var. Mesela öksürük geçirici ilaçlar ya da işte öksürüğü bitirmek, hani o aslında belki kaynağındaki sorunu çözmeden doğru bir yöntem değil mi? Öksürük şurupları her zaman kullanılmalı. Kesinlikle. Yani öksürükler kendi aralarında çok çeşitli gruplar içerisindedir. Bazı öksürükleri biz kesmek isteriz. Tahriş öksürüğü vardır. Bunu kesmek isteriz. Bunun için biz de öksürüğü kesmek için şurup, tablet vesaire kullanabiliriz. Ama pek çok hastalıkta bunu kesmek ya da bunu baskılamak, öksürük refleksini baskılamak altta yatan hastalığın gizlenmesine sebep olduğu için olayın büyümesine, hastalığın büyümesine sebebiyet vermekte. O yüzden bilinçsizce öksürüğün kesilmesi çok doğru bir şey değil. Evet, o zaman bu uyarıyı yapalım muhakkak. Yani anne ve babalar özellikle hani çocuğun öksürdüğü, evde de öksürük şurubu var, ben öksürük şurubunu vereyim, kesinlikle çocuğa iyi gelir. Bu doğru bir davranış değil. Muhakkak doktorun tavsiye etmesi gerekiyor. Yani daha önceden bu öksürük şurubunu içmesi her öksürdüğünde içebileceği anlamına kesinlikle gelmiyor diyor hocamız. Şimdi öksürüklerin de tabii farklı türleri var değil mi? Yani mesela bizi böyle, benim oğlum da var mesela, çok böyle rahatsız eden bir boğucu öksürük var mesela. Böyle çocuğun nefes alamadığı ya da işte balgamlı öksürük. Öksürük türleri nelerdir? Tabii. Öksürükleri biz göğüs hastalıkları uzmanları iki alanda inceliyoruz aslında. Bir akut öksürükler ve kronik öksürükler. Bunlara sebep olan hastalıklar da çok ayrı ayrı. Bunların tedavileri de çok ayrı ayrı. Bir de balgamlı ve balgamsız öksürük diye bizi klinikte yönlendiren, nereye gideceğimizi gösteren öksürük çeşitleri var. Örneğin akut öksürüklerde geçici demek istiyoruz değil mi ilk 3 hafta. İlk 3 hafta öksürük başlamasından itibaren olan 3 hafta içindeki öksürükler bizim için akut öksürüklerdir. Bu öksürüklerde genellikle üst solunum yolu enfeksiyonları, sinüzit, geniz akıntısı, çocuklarda yabancı cisim aspirasyonu, reflü, hastanın yeni başladığı bir ilaç, örneğin hipertansif ilaçlar, hastada bir kalp yetmezliği varsa bir akciğer ödemi veya yeni gelişen bir akciğer enfeksiyonu gibi durumlarda akut öksürükler olur. Biz buraya doğru yönleniriz. Bunlar genellikle kuru vasıflı öksürüklerdir. Gıcık tarzına gelir. Kuru vasıflıdır. Çok balgamı olmaz. Belli bir süre sonra geçiyor değil mi hocam? Tabii 3 hafta. Biz bu 3 haftaya akut öksürük diyoruz. Tamam. Eğer bu uzuyorsa kronik öksürük sıfatını alır. Bunlar çok daha önemlidir. 3 haftadan uzunsa kronik. Ve özellikle uzamış öksürüklerde mutlaka bir hekim kontrolü öneririz. Çünkü o zaman
iş biraz daha sarpa sarmıştır. Evet, evet. Biraz daha ciddi hastalıkları düşünürüz. Ortada bir sorun var demek. Burada bir sıkıntı var. Evet. Bunu çözmemiz gerek. Kronik bronşit olabilir, astım olabilir, bronşektazi dediğimiz akciğerin kistik hastalıkları olabilir, akciğer absesi olabilir, akciğer enfeksiyonu olabilir veyahut da hastanın akciğer kanseri gibi ciddi hastalıkları olabilir. Evet. Onlar da biraz daha dikkatli, biraz daha uyanık olmamız gerekir. Bu konuda halkımızın da biraz daha uyanık olması gerekir. Evet, yani öksürüyorum Kronik geçiyor. öksürükte evet çok dikkat ediyoruz. Evet, evet, çok da hafife almamak gerekiyor ama Evet. belki çok hafife almamak gerekiyor ama çok da acaba üzerinde mi durmamak gerekiyor? Yani mesela çocuklarımız diyelim ki öksürmeye başlıyor. Evet. 3 hafta mesela bekleyelim mi? Bu çocuk öksürüyor. Hayır. Yok. Mesela 3 gün mü bekleyelim? Çocuklarımız diyelim ki öksürüyor. Bir şekilde bir rahatsızlığını fark ettik. Ne kadar Ne bekleyelim? zaman doktora gidelim? Evet. Ne zaman doktora gidelim? Şöyle, eğer çocuğumuzun, yani çocuk hastalıkları uzmanı değilim ama genel olarak veya hastamızın Öksürükle diyelim. ilgili o zaman. Hastamızın diyelim. Sosyal hayatını, günlük yaşantısını, gece uyku düzenini bozmuyorsa, hastamız oral iyi alabiliyorsa, iyi beslenebiliyorsa, bol sıvı alabiliyorsa, Evet. hastanın öksürüğe ilişkin başka semptomları yoksa bekleyebiliriz. Ama hasta öksürüyor, ateşleniyor, göğüs ağrısı var, ağzı burnu akıyor, Tıkalı. yemesi içmesi bozuldu, işe gidiyor işine konsantre olamıyor, gece uyuyamıyor, ağzı burnu tıkalı, öksürüyor vesaire, balgam çıkarıyor. O zaman mutlaka doktora gidecek. Yani illa 3 hafta bekleyin değil. Bizim oradaki 3 haftalık akut dönem bizim hangi hastalıkları düşünmemiz gerektiğini hekime söyleyen kısmı. Yani ilk 3 haftada hasta gelirse biz daha çok bunları düşünüyoruz. Tabii ki eğer hasta veyahut da işte annelerimiz, çocuklarımız diyelim hasta oldu. Eğer çocuk bu durumdan rahatsızsa mutlaka destek alması gerek. Şimdi bu doktora gelmeden önce de ailelerin evde yapabilecekleri bu öksürükle ilgili bir takım böyle küçük küçük şeyler var mı? Var, var. Tabii ki var. Öncelikle hijyen çok önemli. Evet. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi, beslenmesi konusunda destek çok önemli. Vitamin desteği çok önemli. Bol sıvı almak. Özellikle en iyi, özellikle de balgamlı öksürükte. Evet. Balgamı söken en iyi ilaç sudur. Özellikle ılık su. Bunu verilebilir. Çeşitli bitki çayları kullanılabilir. Bunlardan sizin mesela tavsiye ettiğiniz atıyorum ada çayı ya da işte nane limon daha Tabii, iyidir. tabii. ıhlamur daha Mesela tüm annelerimiz bilir, tüm kadınlarımız bilir. Ihlamur, hepimizin bildiği bir şey. Bu ıhlamur içerisine katacağımız, yediğimiz ayvanın kabukları, elmanın kabukları, bir iki karanfil. Çok az, eğer diyabeti yoksa, şeker hastalığı yoksa, aklı yatan başka hastalığı yoksa, azıcık bir balla şöyle bir demlediğimiz bir çay çok rahatlatabilir. Yine ekinezya çayı, ada çayı. Bunlar kesinlikle hastalarımızı rahatlatan şeyler. Bunları evde kullanabiliriz. Ama bununla önlem alamıyorsak ve gidişat iyiye gitmiyorsa uyanık olacağız. Evet. Belki bazı şunu da bir söylemekte fayda var belki dipnot olarak. Mesela bu dönemlerde bağışıklık güçlendirici takviyeler de yapalım mı? Mesela işte çok bildiğimiz propolis damlası var. Ya da işte bağışıklığını güçlendirecek diğer doğal şeyler Tabii. faydalı olur mu? Tabii zencefil, zerdeçal gibi destekleyici şeyler alabiliriz. C vitamini alabiliriz kış aylarında özellikle. Mesela portakalı sıksınlar mı? Şey mi yesinler? Normalde posalı yemesini Posalı yani yesinler, değil mi? benim açımdan çok fark etmiyor göğüs hastalıkları açısından, C vitamini almak açısından ama onun posasında da bizim için çok faydalı olan şeyler var. Mesela bağırsaklarımız için çok faydalı, midemiz için çok faydalı şeyler var, materyaller. O yüzden normalde yemeği tercih ederiz. Ama yemiyorsa, yiyemiyorsa hasta, yutamıyorsa, işte çok boğaz ağrısı vardır, genel durumu çok düşkündür, hastamız çok ağırdır. Yani o zaman oral alımı bozulmuştur. O zaman karışık meyve suları sıkarak onu içirebiliriz. Önemli olan onu içmesi, yemesi. Evet. Şimdi öksürük çeşitlerinden söz ettik Hale Hocam'la ama bir de öksürüğün çeşitlerinin bize düşündürdüğü bazı hastalıklar var. Evet. Bunları da söyleyelim. Mesela öksürüğe neden olan faktörlerle başlayalım.
Sonra hastalıkları konuşmaya başlayacağız. Tabii. Şimdi öksürüğü en çok yapan 3 nedeni önce ben söyleyeyim. Tüm kitaplarda bu böyledir. Bizim de polikliniklerde gördüğümüz böyledir. Birincisi üst solunum yolları. Evet. Sinüzit, faranjit, laranjit gibi hastalıklarda özellikle geniz akıntısı da varsa bu hastalarda çok öksürük görüyoruz. İkincisi astım bronşiyali. Astım hastalığı. Bu hava yollarının daralmasıyla karakterize, nefes darlığıyla, hırıltıyla, hışıltıyla karakterize bir hastalık. Bu hastalıkta da öksürük çok fazla olur. Üçüncüsü de reflü. Çok sık gördüğümüz. Özellikle gece öksürüklerinde. Hasta yattıktan sonra ortaya çıkan öksürüklerde, yemek yedikten sonra ortaya çıkan öksürüklerde çok sık reflü görüyoruz. Bunlar en sık sebepler. Ama bunların haricinde akciğer enfeksiyonlarında çok sık olabilir. Sigara içenlerde çok sık olabilir ki bu çok önemli bir şey. Özellikle bunun üzerinde durmak istiyorum. Sigara vücudumuza %100 yabancı bir materyal. Hiçbir masum yanı yok. Onu içeriye çektiğimizde, o dumanı içeriye çektiğimizde onun içindeki toksik maddeleri vücudun kabul etmesi mümkün değil. Dolayısıyla bunu atmak için bir refleks geliştirir. Hem orada bir spazm olur, hem yoğun balgam olur, onu atmak ister hasta. Ve bu hastalarda şöyle bir sıkıntı. Pardon hocam, sözünüzü kesiyorum ama balgamın nedeni aslında o yabancı şeyi atmak mı? Atmak için sulandırır. O yabancı materyalle bronşumuzun iç yüzü temas ettiğinde oradaki hücreler salgı üretmeye başlar, goblet hücreleri. Nasıl burnumuz sulanarak temizleniyor? Gözümüz az önce verdiğim örnekte sulanarak temizleniyor. Akciğer de o şekilde temizleniyor öksürürken. O da bir refleks, savunma mekanizması. Sigara bizim için şöyle bir antikapı var. Sigara içen hastalar nasıl olsa sigara içiyorum ve öksürebilirim diye düşünüyor. Evet. Bunu düşündükleri anda tanıları gecikiyor. Evet. Yani ben nasıl sigara içiyorum, öksürüyorum. 3 haftada öksürüyor, 4 haftada 4 öksürüyor haftada, ama 1 gelmiyor. yılda öksürüyor ama gelmiyor. Nasıl olsa sigara içiyorum, sigara öksürük yapar ve gelmiyor. Ve hasta bize geldiğinde, zaten sigara bizim için son derece kanserojen bir materyal. Hasta bize geldiğinde ileri evrelerde hasta yakalıyoruz. Keşke sigara içen vatandaşlarımız içmese, o ayrı mesele. Evet. Ama en azından içmekte ısrarlı olanlar da en azından 6 ayda bir, yılda bir hekime başvurup akciğerlerini kontrol ettirseler ya da biraz uzadıysa öksürükleri hemen biraz uyanık olup acaba bende bir şey olabilir mi, sigara içiyorum deyip bize gelseler, o zaman kötü sonuçlanan durumlarla karşılaşmayabiliriz. Belki de sizin karşılaştığınız en sık sorunlardan biri çok, sigaradan kaynaklı kesinlikle, sorunlar. Kesinlikle. Ve en ağırı da onlar. Onlar nasıl geliyorlar? Şöyle, hastalıklar ilerlediğinde, örneğin balgamımda kan gördüm deyip korkup geliyor. Örneğin çok şiddetli ağrım var deyip geliyor. Örneğin artık nefes alamıyorum deyip geliyor. Ama o artıkları dediğinde biraz iş işten geçmiş oluyor. Çok yazık. Peki şeyi merak ediyorum. Mesela sigarayı bırakamayanlar, sigarayı ben azalttım diyor bazıları. Hani azaltmak da yine bu hastalıkları önlemede biraz faydalı olabilir. Yani mi? mutlaka teması azaltmak o hastalığın oluşmasını geciktirebiliyor. Ama şimdi şöyle bir şey. Hasta 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl içiyor. Şimdi şu bardağı düşünün. Her gün bir damla damladı buna. Evet. Bir müddet sonra doluyor. Evet. Ve en ufacık bir damla da bu taşıyor. Aynı sigarada böyle. Eskiden herkes işte soba kullanırdı. Soba borularını bilirsiniz. Siz o soba borularını her sene takarken temizlerdiniz. Doğru. Temizlerdik. Eğer onu hiç temizlemesek, her sene aynı boruyu alsak taksak oradan ne olur? Geri teper. Doğru. Zehirleniriz. Oda içerisinde bulunan herkes. Aynı sigarada bunun gibi. Hiç farkı yok. Bronşlara doldukça tıkıyor ve bunun temizlenmesi lazım. Temizlenebilmesi için de işte öksürüyoruz. Çok kötü. Ya çocuklarda mesela gece neden daha fazla öksürük oluyor ya da genel olarak öksürükler gece daha çok mu artıyor? Daha çok artıyor. Neden Şu yüzden gün içerisinde sıvı alımımız var. Sürekli sıvı bir şeyler alıyoruz. Şu boğazımızdaki o tahrişi yumuşatıyoruz bir. Artı geniz akıntımız varsa onu
yer çekiminin etkisiyle düz pozisyonda durduğumuz için akıyor. Ve suyla bir yudum içerek bunu yutuyoruz. Buradaki tahriş olayı azalıyor. Gece olduğunda bunun tam tersi oluyor. Yatay pozisyonda olduğumuz için, yer çekimi etkisini kaybettiği için yatay pozisyonda akıyor geniz akıntımız ya da reflümüz ne varsa veya şuradaki enfeksiyondan sekonder oluşan sekresyonlar birikiyor. Habire öksürüyoruz. Habire kalkıyoruz, doğruluyoruz. Evet. Kalkıyoruz, doğruluyoruz. Hatta o hastalara şöyle bir önerim olabilir. Başı şöyle yüksekte kalacak şekilde 40-45 santim gibi ayarlayıp. Reflü yastığı diyorlar. Evet, reflü yastığı gibi 2-3 yastık koyup hafif oturur pozisyonda. Oda sıcaklığını hafif düşürerek, çok sıcak olmaması, sıcak da uyarır, soğuk da uyarır. Odayı çok hafif nemlendirerek. Tam onu söyleyecektim. Şimdi kaloriferler Evet. yanmaya başladı ya. Kuruyor hava. mu? Tabii, kesinlikle Evet, kuruyor. evet. Özellikle de hasta üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, burnu tıkalıysa, o dönemde hasta ağızdan soluk alıp verir. Doğru. Odada kuruysa, Kurudu. ne olur bir müddet sonra kurudu ve gıcık öksürük yaptı. Doğru. Bu şekilde. Peki faydalı mı hocam? Bu buhar makineleri, odaya buhar veren makinelerden söz Buhar ediyorum. makineleri oda içerisinde kullanılabilir ama temizliğine ve hijyenine çok dikkat etmek gerekir. Onun da filtrelerini vesaire. Hani onun yerine peteklere konulabilecek birer askılıkla su koysak bile hani hem ekonomik olan Faydası yöntem olur. çok faydası olur. Şey vardı, bir arkadaşım mesela havluyu ısıtıp kaloriferin üstüne koyuyordu. Peteğin üstüne. O mantıklı mı? O mantıklı değil. Öyle o bir şey mantıklı yapmayın. değil. Neden mantıklı değil? Hemen o konuda. Çünkü yani ben de aynı zamanda ev hanımıyım. Hepimiz çamaşırlarımız yumuşak olsun diye mutlaka yumuşatıcı kullanıyoruz. Evet. Yumuşatıcı kullanıyoruz. Onun bir kokusu oluyor. Doğru. Onun bir kimyasalı oluyor. Siz onu ıslak bir şekilde peteğin üstüne koyduğunuzda o buharlaşırken ortama bir koku salıyor. Yani öksürükte sadece koku su hassasiyeti buharlaşmıyor. de vardır. Tabii Evet, ki. orada deterjan Öksürükte, ya da başka tabii. neyse o da Mesela buharlaşır. oda kokularını çok istemeyiz. Kokulu ortamları çok istemeyiz. Lavaboları, tuvaletler olarken çok kokulu materyaller istemeyiz. Çünkü bir koku hassasiyeti gelişir. Enfektif dokularda o kokuyla temasta bile sadece sırf o kokuyla temasta bile öksürük krizleri olabilir. O yüzden onu çok önermiyorum. Evet. Bu geniz akıntısı da yine mesela öksürüğe neden olan faktörlerden biri değil mi? Tabii kesinlikle. En çoklarından biri. Değil mi? Neden mesela hiç geçmiyor? Mesela ben oğlumda da bunu çok yaşadığım için bunların özellikle size soruyorum. Evet. Mesela nedense bu çocuklarda ben ne zaman bir kulak burun boğaz uzmanına gitsem hep der ki bana işte çocukta geniz akıntısı var. Hep geniz akıntısı. Neden oluyor bu geniz Ama akıntısı? o da üst solunum yollarının temizlenmesi. Tabii ki. Yabancı materyalle burun temas etti. Kokuyla temas etti, tozla temas etti, alerjen bir şeyle temas etti ya da enfektif bir durumla temas etti. O da kendini koruyor, üst solunum yolu. Orada sekresyonunu çoğaltıyor. Evet. O da bir temizleme mekanizması aslında. Evet. Ama önemli Çok da olan rahatsız o olmamalıyız geniz ondan. akıntının tabii enfekte olup olmaması bizi ilgilendiriyor. Enfekte ise bunu tedavi etmek gerekiyor. Doğru. Ama enfekte değilse işte bol sıvı alarak, burnumuzu temizleyerek, burnumuzu hep açarak hani o şekilde devam edebiliriz. Çok güzel. Şimdi bu ilaçlar kullanılmalı belli bir noktada ama mesela antibiyotiği hangi noktada geçilmeli mesela? Bu öksürükle beraber. Evet, bir başlayan kere evde hastalık. kesinlikle kendimiz başlamıyoruz. Evet. Bu çok net. Çünkü bütün enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyon olacak diye bir şey yok. Viral enfeksiyonlar da var, atipik enfeksiyonlar da var. Bunlarda kullandığınız antibiyotik vücuda zarar vermekten başka hiçbir şey değil. Size hiçbir şekilde faydası yok. Ama şöyle bir hasta profili çizelim. Ağzı burnu akıyor, çok yeşil bir akıntısı var. Ateş ölçülmüş 38'in üstünde. Biz gelmiş boğazlarına bakmışız enfekte veya akciğerinde bir enfeksiyonu var. Koyu renkli kötü kokulu bir balgamı var. Şimdi burada biz tabii ki gerekli tetkikleri de yaptıktan sonra bir sinüs grafisi, bir akciğer grafisi, kanda enfeksiyon değerlerine baktıktan sonra bu hasta antibiyotiği hak ediyor. Buna biz antibiyotik veriyoruz, uzatmıyoruz. Çünkü beklemek bu sefer o enfeksiyonun orada daha uzun süre kalması, daha uzun süre tahribata neden olur. O yüzden ona hemen tedavi veriyoruz. Ama biraz ağzımız burnumuz aktı, işte beyaz renkli bir akıntı var, öyle kokulu değil vesaire. Buna antibiyotik gerekli değil. Bir de her şeyden önce doktora gitmeden Kesinlikle. hani evde antibiyotik vardı bir kere Yok. kullanmamıştım şimdi hastayım antibiyotik kullanayım bu çok yanlış. Zaten Evet. artık
Evet. Çok da azaldı aslında. İnsanlar Evet, biraz daha evet, bilinçlenmeye bilinçli. başladı. Bu konuda daha bilinçli Evet. gerçekten. Eskiden gerçekten ağrı kesici gibi antibiyotik alındığını biliyoruz. Tabii. Evet. Herkesin poşetinde şöyle gelirlerdi. Ben de 22 yıllık hekimim. Gelirdi şöyle elinde kocaman bir poşet. Şöyle bir döker hasta. Bir bakarsınız bir tane antibiyotik yarım kalmış, biri yarım kalmış, Bir de öteki onun yarım kalmış. kalmaması gerekiyor. Eğer başlandıysa tedavinin bitmesi gerekli. Evet. Ondan ona geçilmiş. Sonuç yok. Daha Hasta kötü. iyileşmemiş. Hasta bir sürü, şimdi her ilaç bir zehirdir diyebilirim aslında. Doğru. Her ilaç bir zehirdir. Uygun yerde kullanılması gerekir. Evet. Çünkü bu aldığımız ilaçlar o kadar masum şeyler değil. Kimyasal Bir yeri değil mi? yapıyor, bir yeri Kesinlikle. bozuyor. Biz bunu verirken yarar zarar ilişkisine bakıyoruz. Hmm. Hasta bu durumda kalırsa ne olur? İlaç kullanırsa ne olur? Yararı varsa veriyoruz. Yoksa vermiyoruz. O yüzden buna çok dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şimdi öksürüğün pek çok nedeni var dedi Hale hocamız. Mesela psikolojik nedenleri de var mı bunun? Var. Kesinlikle yani, var. Öksürükler psikolojik kaynaklı da olabiliyor mu? Var. Hastalığın bir kere psikolojik olup olmadığını söyleyebilmemiz için biz hekimlerin önce altta yatan hastalıkları bir ekarte etmemiz lazım. Daha çok bu psikolojik tanısı koyduğumuz hastalarda gerçi muayeneyle biz koyuyoruz. Evet. Hasta bizim karşımıza geldiğinde kapıdan girerken öksürük nöbetleriyle girer. Karşımıza gelir. Tamam, lütfen sakin olun. Şimdi bana şikayetlerinizi yavaş yavaş düzgün bir şekilde anlatın diye başladığımızda hastanın bir öksürüğü bir kesilir. Sonra konuşurken oradan, buradan, şuradan canını sıkan bir durum var mı? Şöyle mi oldu, böyle mi oldu derken hasta açılır, rahatlar, anlatır. Ne zaman oluyor öksürüğün? Ne zaman oluyor? Bu çok önemli. Gece uyurken oluyor mu? Seni uykudan uyandırıyor mu? Yok, gecem çok rahat. Ondan sonra veya sevdiği bir dizi veya sevdiği bir arkadaşıyla bir kahve içerken, çay içerken. Ya arkadaşının yanından kalktığın oluyor mu? Diziyi bırakıp kalkıp elini yüzünü yıkadığın, öksürük nöbeti geçirdiğin oluyor mu? Sevdiği ortamlarda öksürüğü çok olmaz bu hastaların. Biraz daha dikkat çekmek, biraz daha ilgi çekmek istedikleri zamanlarda, dikkatleri üstüne çekmek istediği dönemlerde öksürür. Tik öksürüğüdür bu. Kuru, kesik kesik bir öksürüktür. Aşağıdan gelmez. Daha çok şu yukarıdan olur. Balgamlı asla olmaz. Kuru kuru öksürür. Hazırca. İşte hep böyle öksürüyorum doktoruna filan dersiniz. Bu şekilde. Çok ilginç gerçekten. Şimdi bu öksürüğün de tabii mesela ilk başta söylediğiniz bir akut öksürük var, bir de kronik öksürük var. Bu kronik öksürükteki tedavi yöntemlerinden biraz söz edeyim. Bir de kronik öksürük hangi hastalıklara neden olur? Belki öyle bir soru. Evet. Şimdi şöyle önce kronik öksürük dedik. Uzun süreli bir öksürük var. Önce öykü. Anamnez. Ne zaman öksürüyor? Nasıl öksürüyor? Balgamlı mı öksürüyor? Balgamsız mı öksürüyor? Önce bir hastayı sorguluyoruz. Pardon hocam. Mesela balgamlı öksürük genelde bize bir ne derler enfeksiyon olduğunu mu düşündürüyor? Evet. Sigara içenlerde, bronşiti olanlarda, akciğer enfeksiyonu olanlarda daha çok balgamlı görüyoruz. Evet, bunu böyle diyebiliriz. Kanserlerde olabiliyor özellikle. Onlarda balgam oluyor. Balgamla karışık kan gelebiliyor. Bunlar da oluyor. Öyküyü güzelce aldıktan sonra iyi bir fizik muayene bize çok şey söyler. Hastanın akciğerini dinlediğimizde oradan duyduğumuz sesler. Nerede ne var? Bir darlık mı var? Bir bronşit mi düşüneyim? Bir astım mı düşüneyim? Veyahut da akciğerin tek lobunu tutmuş bir dinleme bulgusu, acaba burada bir enfeksiyon mu var? Bizi yönlendirir. Buna yönlendikten sonra bizim olmazsa olmazımız göğüs hastalıklarının bir akciğer grafisi. Evet. Akciğer grafisi bizi pek çok hastalığa götürür. En azından bu hastaya bununla mı karar verelim, ileri tetkik mi yapalım bunu bize söyler. Akciğer grafisiyle birlikte eğer bronşlarında bir darlık varsa, bir astım düşünüyorsak, bir koah düşünüyorsak, kronik bronşit düşünüyorsak solunum fonksiyon testi. Hastada bir enfeksiyon düşünüyorsak mutlaka kan sayımı, kandaki enfeksiyon parametreleri. Bunların hepsini toparladıktan sonra çeşitli yönlere yöneliriz biz. Diyelim ki astım. Evet. Bu sefer deriz ki acaba bu hastanın alerjik mi değil mi? Astımı tetikleyen ne? Sonra testler başlıyor. Veya akciğer grafisinde görmek istemediğimiz bir şey ama bir kitle gördük. Eyvah burada kitle var. Bu nedir? Bu acaba kanser olabilir mi? Basit kistik bir lezyon mu? Tomografi isteriz.
Tomografide bir tanı koyarız. Sonrasında gerekirse endoskopi yaparız. Bronkoskopi ile gireriz. Gözümüzle oradaki lezyonu görürüz. Gerekiyorsa biyopsi alırız veya almayız. Veyahut da daha ileri tetkik, PET-CT denen nükleer tıpta çekilen tarama testlerine hastayı sokarız. Bu şekilde yönleniriz. Kronik bronşitlerde yine, koahlı hastalarda bu kronik devam edecek bir süreç mi? Yoksa biz bunu hemen toparlayabilir miyiz diye solunum testi yaparız, bakarız. Koah tanısı koyarsak ona göre bronşları gevşetici bronkodilatör tedaviler veririz. Astımın da tespitinde de yine aynı yol Solunum izleniyor testi. herhalde. Solunum Evet, testi yapılıyor, kesinlikle. değil mi? Yani mesela ben çok uzun süre işte öksürdüm. Bende astım var diyemem, değil mi? Bir astım tanısı konması gerekiyor. Gerekir. Onun için size geldik. Evet. Siz astım tanısı koyduktan sonra eğer karşınızdaki kişi astımsa Evet. nasıl bir yol izliyorsunuz? Neler yapılıyor astım tedavisinde? Astım öncelikle astımı kronik bronşitlerden bir ayırmamız gerekiyor. Evet. Çünkü koah grubu hastalıklar irreversible. Yani ne demek? Bunlar geçici hastalıklar değil. Bir hastada koah varsa vardır. Bronşit öyle mi Bunun hocam? geri dönüşümü yoktur. Hayır, basit bronşitler bu grup Değil. içinde değil. Astım geriye dönüşümlü bir hastalık. Rahatlayan da bir Pardon hastalık. hocam. Astım da geçebiliyor mu? Yok, müzmindir Zamanla. ama dalgalı bir hastalıktır. Nedir yani bu? Hastalık bir dönem çok iyi olur. Hasta çok iyi olur. Hiç ilaç ihtiyacı olmaz. Çok rahattır. O dönem geçti sanıyor belki Ya hasta. acaba işte ben astım değil miyim ki filan dediği dönem olur hastanın. Sonra araya bir uyaran girer. Bu bir enfeksiyon olabilir. Atıyorum evde çamaşır suyunu aman yapmasınlar, tuz ruhuyla karıştırır hasta. Evet. Bunu solur. Ondan Allah sonra korusun. Hasta olmayan da maalesef zehirlenir. yapıp gelen çok oluyor. Bir atağa girer. Ya da bir anestezik bir madde alması gerekiyordur. Başka bir hastalığından ötürü. O tetiklemiştir. Veya arkadaşına, komşusuna geçmiştir. Yerde yün halılar vardır. Hastamızın ev tozu akarlarına karşı hassasiyeti vardır. Tetiklenmiştir. Hemen semptomlar artar. Hemen ilaç tedavisi verilme kısmına doğru gider hasta. Kroniktir, müzmindir ama dalgalı bir hastalıktır. Kimi zaman iyidir. Semptomlar kontrol altına alındığında çok ilaç ihtiyacımız olmaz. Zaten bu dönemlerde biz tüm hekimler basamak tedavisi uygularız hastaya. Hastanın ilaçlarını azaltırız basamak basamak. Ama araya bir etken girdiğinde tekrar ilaçların dozunu, şeklini, sayısını arttırabiliriz. O zaman sürekli sizinle iletişim halinde oluyor astım hastaları. Astım mutlaka öyle. Mutlaka. Ne Düzenli kadar da bir? kontroller, 6 ayda bir mi düzenli kontrol? ilaç. Eğer hiçbir şey yoksa. Eğer semptomlar henüz kontrol altına alınmadıysa biz hastaları 3 aylık kontroller halinde görüyoruz. Ama hasta artık kronikleşmiş, kendini biliyor, hastalığını biliyor, çok iyi tanıyor. 6 ayda bir kontrole çağırıyoruz. Bunun tedavisi de yine belli zamanlarda yapılıyor. Bronşitten söz etmiştik. Bronşitin akut bronşit mi deniyor? Evet. Geçici olan. Evet, akut Tamam. bronşit. Peki kalıcı olan hangisi? Kronik mi? Kronik bronşit, bu Onda ilerlediği tedavi nasıl zaman oluyor? koa. Bunlarda da birincisi bronşlar, koa hastalarında da, astım hastalarında da bronşlar ileri derecede daralmıştır. Bronşit Hastalarda şeyler mi? Nefes al. bronş nefes Şu. aldığımız, evet, şöyle ağaç şeklinde akciğerin içine yayılan ufak ufak borucuklar. Bunların ileri derecede spazmıdır aslında. Hem astım hem koah. Astımda daha çabuk gevşer, daha çabuk rahatlar. Koahta tedaviler biraz daha zordur, bir tık daha ağırdır. Bu hastalarda öncelikle bu bronşları bir gevşetmek lazım. Çünkü nefes alamamak çok zor bir şeydir. Evet. Hastanın nefes alamaması hastayı paniğe sürükler, hasta yakınlarını paniğe sürükler. Çok da eziyetli bir durumdur. Evet. Nefesi alırlar, o nefesi geri verirken çok zorlanırlar. Bir içerisi şişer, onu veremez. Bu çok sıkıntılı bir durum. Burada yapacağımız şey, bronşları biz gevşetici tedavi veriyoruz. Bronkodilatör tedaviler, rahatlatıcı tedaviler. Bunların bir kısmı tedavi edici oluyor. Uzun süreli diyoruz ki hastaya, bunu sabah akşam mutlaka düzenli kullanmalısın. Bir de yanlarına kurtarıcı, hastaların fıs fıs diye tabir ettiği ilaçlar oluyor. Bu da cebinde duracak, yeleğinin cebinden hiç bırakmayacaksın. Sıkıştığın zaman, nefes alamadığını hissettiğinde ya da öksürük nöbeti geldiğinde
kullanacaksın dediğimiz ilaçları var. Şimdi astım hastaları bu fıs dediğim şeyi kullanıyorlar mı? Genelde kullanıyorlar. Ağız yoluyla alınan alerji ilaçları veyahut da astıma yönelik Montelukast grubu ilaçlar var. Onları da kullanabiliyoruz ama genellikle en etkili olanlar bu inhaler yolla aldıklarımız. Bunlar kesinlikle bağımlılık yapmıyor. Evet. Hasta ve hasta yakınları bunlar alışkanlık yapar, ciğerime zarar verir diye sağdan soldan duydukları bilgilerle ilaçlarını kesebiliyorlar. Asıl bu onlar için çok büyük bir zarar. İnhaler tedaviler tamamen akciğere spesifik tedavilerdir. İçeriye çektiğimizde akciğerde yıkılır, akciğerde kalır. Sistemik dolaşıma, vücuda geçme oranı çok düşüktür. Bu sebeple yan etkileri de düşüktür. O yüzden biz daha çok göğüsçüler bu inhaler tedaviyle gitmenin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Aslında ilaçtan daha faydalı. Evet. Daha az zararı olan, var. yan etkisi olan bir yöntem. O Evet, yüzden aynen biraz öyle. daha hastaların sıcak bakacağı Aynen. bir yöntem gibi duruyor. Şimdi birkaç soru var. Onları ben yine aralarda sorayım. Sonra Tabii. koahta biraz konuşalım istiyorum Tamam. ve alerji testlerini de konuşalım. Şunu sormuş hocam. Astım hastasıydım. Sonradan alerji oldu. Sürekli hapşırıyorum. Ev tozuna kadar alerjim var. Bir tedavi yöntemi var mıdır? Mesela astım hastası sonradan alerji olur mu? Olur. Öncesinde de olabilir. Sonrasında da olabilir. Yani alerjik astım Hastalıkla diye bir beraber. şey Var. var. Alerjik olan astım grubu var. Alerji olmayanlar var. Veyahut da hiç astım olmaksızın alerjisi olanlar var. Yani alerjik konjüktivit olabilir, göz iltihabı. Alerjik rinit olabilir, alerjik burun olabilir. Bu hastamızda da şöyle astımla beraber alerjik riniti zaten çok sık görüyoruz. Evet. Birlikte görülme olasılığı çok yüksek. Neredeyse hastalarımızın 1/3 diyebilirim ki bu şekilde geliyor bize. Şunu diyebilir miyiz ama alerjik rinit astıma neden olmuyor mu? Değil mi? Hayır, Yok, öyle bir şey. hayır. Ama birlikteliği çok Tamam. olabiliyor. Çünkü ortada bir alerji var. Bu bir dermatit olabilir, ciltte bir lezyon olabilir, gözde bir konjüktivit olabilir, rinit olabilir veya alerjik astım olabilir. Bu hastanın alerjiye yatkın olması bu hastalıkları beraberinde de getirebilir. Tıpkı bu seyircimizde olduğu gibi. Ev tozu akarları şöyle alerjenler içerisinde zor bir grup. Niçin zor bir grup? Özellikle de soran bayan bir hastamız anladığım kadarıyla. Kurtulmak çok zor. Ama şu var. Bunlarda alerji mevsimsel ve yıllık diye biz ikiye ayırırız kafamızda. Mevsimsel olanlar daha çok böyle bahar mevsimlerine geçiş dönemlerinde dışarıyla temasta polenler, ağaçlar, yabani otlar vesaire bunlara temas ettikleri zaman olur. Hasta kendini çok güzel anlatır. Der ki ya hocam ben her yıl bu ay oluyor. Benim oğlum öyle. Her yıl bu ay oluyor. Bu aylarda olur. Hapşırık, aksırık, tıksırık, nefesimde bir hırıltı, hışıltı oluyor. Biraz tedavi alıyorum, geçiyor, geçti diye ilaçlarımı bırakıyorum. Bir dahaki yıl yine aynısı oluyor. Bu mevsimsel. Buna o dönemlerde biz müdahale ediyoruz. Ama hastamızdaki ev tozu bu yıllık. Çok zor. Bu geçmiyor. Çünkü evimizde var. Burada alacağımız önlemler çok önemli ev tozu akarlarında. Halıları atalım değil mi hocam? Şimdi tabii halıları atalım. Çünkü bana doktorun söylediği şey oldu. Hemen halılarını kaldır. Evet, özellikle yani yün halılar, el dokuması halılar. Bunlardan akarların temizlenmesi çok zor. Sadece halı değil ama perdeler, toz tutan her şey, koltuklar. Bunları şöyle diyoruz. Toz tutmayacak. Makine halısı olabilir, anti alerjik halılar var. Şimdi olabilir. Var, evet. Koltuklar deri kaplı olabilir, toz tutmayacak materyallerden olabilir. Perdelerimiz daha çok store tarzı, toz tutmayacak şeyler olabilir. Ev temizliğinde özellikle bu akarlardan korunmak için özel geliştirilmiş spreyler var. Doğru. Bunlarla toz alabilirsiniz. Toz alırken maske kullanalım. Veyahut da maskemiz yoksa bir tülbenti birkaç kat katlayalım, hafif demlendirelim, saralım, tozumuzu bu şekilde alalım. Bunlara dikkat edelim. Özellikle yatak, yorgan ve yastıkta. Evet. Yün istemiyoruz ev tozu akarlarında. Bunlarda sentetik istiyoruz. Bunlarda özel kılıflar var, anti alerjik kılıflar. Onları kullanabiliriz. Yine aynı şekilde alerji önleyici çamaşır makinelerinde kullanılan deterjanlar var.
Bunlarla yıkamayı öneriyoruz. 60 derecede öneriyoruz. Haftada bir, eğer haftada bir yıkanamıyorsa 15'te bir. Nasıl yıkayacağız diye şimdi ben de düşündüm. 60 derece şimdi Evet. her çamaşırında farklı derecesi. Evet, evet. Ama yatak yorgan Yüksek nevresimleri 60 derece istiyor. Tamam. Çünkü çok uzun süre yatakta kalıyorsunuz. Hele bir bebek hasta, çocuk hasta için düşünürseniz yatakta kalma süresi çok uzun. Doğru. Yastığınla temas, yorganınla temas çok uzun sürüyor. O yüzden onlarda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet. Bir şey soracağım. Yine arada başka bir soru olacak ama mesela çok temiz insanlarda böyle bu tür alerjik şeylerin daha çok olduğu yönünde böyle bir ne derler ön yargı mı var? Bir kanı oluşuyor insanlarda. Bu doğru bir şey mi? Mesela hiç mikropla tanışmamış, evini çok fazla temizleyen, üstünü başını çok fazla temiz tutan insanlarda bu tür şeyler daha mı sıkıntı yaratıyor? Yani daha sıkıntı yaratıyor demeyelim. Biraz şöyle. Biraz insanın o şeylere de alışması mı gerekiyor olması acaba? gerekiyor. Doğru. Bağışıklık sistemi mutlaka önemli. Ama onlarda da şöyle bir özellik oluyor. Diyor ki hocam ben her gün yatmadan bütün lavabolarımı, banyolarımı, işte çamaşır sularımla siliyorum, şununla siliyorum, işte duşakabinimi şöyle temizliyorum. Mantar olması imkansız. İşte duşakabinin etraflarında ıslak kalınca imkansız. İyi tamam da sen orayı bu deterjanlarla temizledin. Çamaşır suyuyla veya başka şeylerle temizledin. Çocuğun da senden sonra banyoya girdi. O temiz banyoda diye gönlün rahat. Sıcak suyu da açtı. O sıcak suda duş alırken buharlaştı. O deterjanı o çocuk soludu. Daha kötü. Evet. Her şeyin fazlası zarar. Temizlikte de öyle. Evet. Ama hijyene dikkat etmemek de öyle. Evet. Yani bunun bir ölçüsünü bulmak lazım. Denge. Bir denge. Dengeyi kurmak gerekiyor. Kesinlikle dengeli olmak gerekiyor. Can sormuş yine bir izleyicimiz. Evet. Yıllardır geçmeyen boğucu öksürüğüm var diyor. Herhalde doktora gitmiştir daha önceden ama büyük ihtimalle gitmiştir. Yıllarca devam ediyorsa kronik öksürükler grubunu araştırmak lazım. Kronik bir enfeksiyon var. Mesela kronik sinüzit yıllarca yapabiliyor. Mide şikayeti var mı hastamızın? Acaba işte midesine yanma, ekşime, ağza acı su gelme gibi şikayetleri varsa mesela reflü olabilir. Evet. Buna dikkat etmek gerekiyor. Acaba hastamız sigara içiyor mu? Hastalar bana gelir. Şimdi beni izleyen hastalarım varsa hepsi beni çok iyi tanır. Yıllardır sigara içiyorsa hemen hepsi şöyle bir başını öne eğerek gelir. Tamam hocam bak tamam bugün bir şey deme bana. Bilirler çünkü benim tepkimi. Böyle girerler kapıdan girerken. Hasta yıllarca sigara içiyor. Doktor geziyor ama hala o sigarayı bırakmıyor. Ya işte belli, hiçbir neden bulunamamış. Neden de ortada. Bunu bırakacaksın. Ona yanaşmıyor. Böyle bir şey olabilir. Veya alerjik bir zemini olabilir. Astımı olabilir hastamızın. Hani bunlara detaylıca bakmak lazım. Evet. Şimdi bademcik yapısı büyük, sinüslerim dolu, genizetim var. Doğal yoldan hemen boğazım kızarıyor. Bunun için ne yapabiliriz diyor. Şimdi tabii ki bir kulak burun boğaz uzmanı değilim. Evet. Önce onu söyleyeyim. Hani belki haddim olmayarak önerilerde bulunabilirim ama bu daha çok bir kulak burun boğaz doktorunun muayenesini gerektirir. Eğer bademcikleri çok büyükse bu ileride hem böyle öksürüğe sebep olabilir, ileride üst hava yolları darlığı farklı hastalıklara da sebep olabilir. Mesela bir uyku apnesi gibi hastalığa da sebep olabilir. O yüzden bir kulak burun boğazı değerlendirilmesi lazım. Sık enfekte oluyorsa, çok büyükse belki alınması önerilebilir. Evet. Eğer bu yoksa, sık enfekte olmuyorsa, hasta rahatsa ya da yaş grubu küçükse, bazen küçük yaş gruplarında bu oluyor da büyüdükçe bu adenekler daha küçüldüğü için rahatlayabiliyor. Onu bilemiyoruz şimdi herhalde değil mi soran kişinin? Evet. Yaş grubunu. Yetişkin mi? Sık enfeksiyon olmayı önleyici hijyen kurallarına dikkat edecek, bol sıvı alacak, enfekte olduğunda bir doktora gidecek çünkü enfeksiyonda daha büyür, daha kapanır, ona dikkat edecek. Ama dediğim gibi çok önce rahatsız ediyorsa kulak burun boğaza başvurup önce onun bir baktırması lazım. Cerrahi mi yapılacak yoksa tedaviyle mi gidilecek? Evet. Şimdi ilginç bir soru var hocam. Diyor ki her ay aynı güne denk gelen öksürüğüm var diyor, boğaz öksürüğüm var diyor. Antibiyotik kullanmadan ve hava vermeden geçmiyor. Herhalde buhar makinesinden söz ediyor. Neden olabilir diye soruyor. Her ay aynı güne. Aynı gün. O günler ne yapıyor acaba bu hasta? Evet. Şimdi önce ben onu araştırırım. Yapıyorsa çamaşır suyuyla. O günler mesela o günden bir gün önce eve kadını geliyor temizlik yapıyorsa, temas ediyorsa veya işte aylık günleri oluyorsa
O gün hasta güne gittiyse, benim bir hastam vardı, yaşlı bir hastam, o böyleydi. Teyze ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, bana bir tek gün gün yaz dedi. O öksürmeden önceki 2-3 gününü bana yaz. Bir getirdi ki bir gün önce hep güne gidiyor. Yiyor, hamur işi vesaire, şu bu vesaire. Gece boyunca öksürüyor. Yani anamnez burada çok önemli. Evet. Bir gün önce ne yapıyor bu hasta? Hastanın hikayesi Niye lazım. hep aynı zamana denk geliyor? Temas ettiği bir şey mi var o günlerde? Veya o gün özellikle bir yere ziyarete gitmesi mi gerekiyor? Bir ortama mı giriyor? Buna bir bakmak lazım. Çünkü böyle sadece her ayın bir günü bir enfeksiyon olmaz. Doğru. Hep de aynı zamana denk gelmez. Burada tetikleyici faktörleri bir gözden geçirmesi lazım. Evet, onu bir düşünsün bakalım. Tanıdığım, işinde uzman, aynı zamanda sevgi dolu bir doktor sizden söz ediyor. Çok teşekkür etmiş. Ben teşekkür ederim. Şimdi hocam alerji testlerinden de konuşalım. Programı birazcık uzattık ama alerji testlerini konuşmadan bitirmek istemiyorum. Bu alerji testleri nasıl yapılıyor? Mesela öksürükle geliyor herhalde hastalar. Ondan sonra siz hangi durumlarda bir alerji testi istiyorsunuz? Tabii. Şimdi şöyle ilk gelen hastada öksürük, nefes darlığı, hırıltı, gece semptomları, yani bunlardan herhangi biri olabilir. Hepsi olmak zorunda değil. Hasta geldiğinde veyahut da işte belli dönemlerde bu şikayetlerim oluyor dediğinde, mesela mevsimsel düşündüğümüzde veya yıl boyu dediğinde değişik alerjenler bizim aklımızda canlanıyor. Önce hastaya bir kan testi yapıyoruz. Diğer nedenleri ekarte ediyoruz. Mesela hastanın enfeksiyonu var mı veya başka bir hastalığı var mı? Bunu ekarte ettikten sonra hastanın eğer eozinofilleri yüksekse, immünoglobulin E dediğimiz alerji markerları yüksekse biz bu hastalara alerji testi planlıyoruz. Alerji testi planlarken gelen bazı hastalarımız oluyor. Örneğin ürtikeri var hastanın, döküntüsü, deri döküntüsü. Her yeri deri döküntüsü. Bu hastaya cilt testi yapamayız. Çünkü cilt testi yapacağımız sağlam bir alan lazım. Genellikle erişkinlerde kolun iç yüzeyine yapıyoruz. Çocuklarda daha çok sırt bölgesi kullanılıyor. Alerjen maddeleri çok küçük dozlarda cildin altına veriyoruz. Bunu böyle bir iğne gibi bir şeyle mi yapıyorsunuz Küçük hocam? bir lanset ucu, küçük bir iğne ucu. Öncelikle ilaçları tek tek damlatıyoruz. Ortalama 2 santim aralıklarla birbirine karışmasınlar diye. Ama öncesinde şunu söylemem lazım. Hasta alerji ilacı kullanmıyor olması lazım. Evet doğru. Testin negatif çıkmaması için. Sonra bu damlaları damlattıktan sonra küçük iğnelerle cilt altına bu ilaçların geçmesini sağlıyoruz. Ortalama 15-20 dakika kadar bekliyoruz. Bir pozitif kontrol damlamız oluyor. Bu ne demek? Bu histamin içeriyor. Bu zaten her insanda alerji yapacak. Ortalama ne kadar yapacak? 5 ila 8 milim kadar yapacak. Bir de negatif kontrolümüz oluyor. Bunda ne olacak? Alerji olmayacak. Daha sonra bu pozitif ve negatif kontrollerle karşılaştırarak çaplarını bu testi okuyoruz. Ve burada neye karşı? Ev tozuna mı, kediye mi, köpeğe mi, ota mı, ağaca mı, çimene mi, mantara mı, neye karşı alerjisi varsa onu belirleyip ona spesifik tedavi yöntemlerine geçiyoruz. Bu acıtan bir yöntem değil mi? Yok, Çünkü bazı hayır, çocukları hayır. görüyorum ben, Çocuklara bile ağlıyorlar. yapıyoruz. Yok, hayır. Yapınca her psikolojik olarak. Cilt altına hemen, kas dokuya girmiyoruz. Hemen cilt altına çok küçük çiziklerle veriyoruz. Öyle çok abartılı bir ağrısı yok. Hatta ben hastalar bazen böyle tedirgin oldukları için kendime de yaptım kendi kendime. Şöyle dedim ya bir bakayım bana ne kadar acıyor. Yok, öyle acı vermiyor. Hayır. Belki bir kaşıntı falan yapıyoruz. Tabii ki. Alerji oluyorsa. Alerjen maddeyi damlattıktan sonra kaşıntı, kızarıklık, kabarıklık oluyor. Hatta hani müdahale etmek zorunda kaldığımız hastalar da oluyor. Yani çok alerjik reaksiyon verip ama hani bunlar hep kontrol altında tutulan şeyler. Tamam, bu testi yaptınız. Ondan sonra sonuca göre nasıl ilerliyorsunuz hocam? Evet, bu sonuca göre eğer tekli bir ajan varsa ve hastanın durumu uygunsa tabii kliniği vesaire hepsini ortak değerlendirmek lazım. Aşılama yöntemi için alerji uzmanlarına yönlendiriyoruz. Ama çokluysa işte hem ev tozuna var, hem mantara var, hem ota var vesaire bu tarz çoklu ajanlarda alerjiyi baskılayıcı, alerjiyi kontrol altına alıcı tedavilere geçiyoruz. Çok çeşitli tedavi yöntemleri var. Onlar da kendi içinde basamak. Biz en hafifinden başlıyoruz. Sonra yavaş yavaş yukarıya çıkarak bağışıklık sisteminde alerjik reaksiyon geliştiren immünoglobulinler var. Onları bile baskılama özelliği olan ilaçlar var artık. Onlara kadar yavaş yavaş bu basamaklar çıkıyor. Hastanın kliniğine
Bunlar durumuna, ilaçlar alerji herhalde. testine göre ilaçlarla. Buhar Evet. mı yapılıyor? Yok, hayır. Yok, o değil. Alerjide buhar kullanılmıyor. Kullanılmıyor. Tamam. Peki diyelim hiçbir şeyde alerji çıkmadı. Hiçbir Evet. şeye karşı alerjisi yok ama yine bir öksürük durumu var. Evet. O zaman O zaman Ne da yapıyoruz? olabilir. İlla alerjik olacak diye bir şey yok. Yani bir grup astım vardır. Bu varyant astım dediğimiz gruplar vardır. Bunlar sadece öksürükle seyreder. Başka hiçbir şey yoktur. Bunlarda inhale tedavi dediğimiz spreylerin Evet. özellikle kortizonlu olanları, düşük doz kortizon içerenleri öksürüğü çok iyi baskılar. evet. Bunlar genellikle de şöyle olur. Hasta bir hafta, 10 gün, 20 gün önce bir grip geçirmiştir. Hasta gelir. Ben bir grip geçirdim. Tüm semptomlarım geçti. Çok iyiyim. Bir şu öksürüğüm geçmedi doktor hanım. İşte bu da aşağı yukarı onun gibidir. Varyant astım gibidir. Bunlarda inhale steroid kullanıyoruz. Evet, evet. Bu alerji deri testlerinde bir yaş sınırı yok. Değil mi hocam? Şöyle, Var mı? yok hayır yaş sınırı yok. Ama 2 yaşın altında çok deneyimli kişilerin yapması lazım. O çocuk grubuna giriyor. Onlara çok önermiyoruz. Onlarda daha çok kandan bakıyorlar. Ama onun üzerindeki herkese yapılabilir. Evet, evet. Şimdi öksürükle ilgili hastalıklardan söz ettik. Sizin ekleyeceğiniz başka bir şey var mı hocam öksürüğe yönelik? Yani benim tek dediğim şey, birincisi bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak öncelikle sigaradan uzak durmalarını istiyorum. Sigara yok. Bu çok net. Çünkü sadece benimle ilgili hastalıkları değil. İnanın şöyle tepeden tırnağa kadar bütün organlarımızı ilgilendiren pek çok hastalığa zemin. Hatta sizden önce bir doktorumuz vardı hocam. Sözünüzü kesmeyin. Cilt hastalıklarında dahi Kesinlikle. hemen diyor ki sigarayı önce bırakacak diyor. Kesinlikle, kesinlikle. Tamam. O yüzden öncelikle sigarayı bırakmalarını istiyorum bir. İkincisi, öksürükleri uzadığı zaman lütfen mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına gitsinler. Çünkü hastalık ilerledikten sonra bunu tedavi etmek çok daha zor. Zorlaşıyor. Evet. Öksürükle ilgili soracağımız şeyler bu kadar. Koahla ilgili konuşmadık ama koah da yine herhalde Kuah da kendi içinde bir derya şimdi deniz. başka bir derya. Onu da artık başka bir program alalım Derya çünkü deniz. Ama gerçekten şunu çok diyebiliriz. uzadı. Özellikle çok uzun dönem sigara içmiş hastalarımız eğer nefes darlığı hissediyorsa, balgam çıkartıyorsa, hırıltılı ışıltılı solunumu varsa, kendi yaşıtlarıyla birlikte hareket ettiğinde onlardan geriye kalıyorsa, nefes darlığı sebebiyle onlardan geriye kalıyorsa, bu hastalarımız biraz uyanık olsunlar. Özellikle de sigara kullanan hastalarımız hani acaba bende koah olabilir mi diye mutlaka bir kontrolden geçsinler. Teşekkürler hocam. Rica ederim. Ben Bunlar da teşekkür son ederim. sözleriniz olsun. Özel Ümit Hastanelerinden canlı yayınla karşınızdaydık. Göğüs hastalıkları ve tüberküloz uzmanı Doktor Hale Moral bizimle birlikteydi. Çok değerli bilgiler paylaştı. Bugün bizden bu kadar. Sağlıklı.